Konstrusaun estrada no ponte iha Betura ka Air Terjun ne'ebé lokaliza iha diresaun suku Fatisi, postu administrativu Laulara, munisípiu Aileu, atinje ona pursentu 80, tanba daudaun ne'e kompañia Arco-Íris hahú fui ona alkatraun ba faze dahuluk nian, no faze daruak nian fui tan finaliza ona. Ministru Obra Públika orienta empreza atu servisu maka'as hodi finaliza lalais, nune'e tempu udan labele difikulta movimentu komunidade nian. Governante ne'e haktuir dala ruma mós karreta ambulánsia tula ema moras atu bá halo tratamentu saúde iha Dili to'o iha fatin ne'e sira labele liu, entaun fila fali halo movimentu liuhusi Lahane nian ne'ebé maske dalan di'ak maibé kleur liu kuaze oras 2 ka 3. Fatin ida-ne'e imi haree tinan-tinan tempu udan ne'e sai impaktu boot ida ba komunidade sira atu bá munisípiu Aileu, Ainaro, Manufahi, Ainaro. Dala ruma halo tanba tinan hira liu ba kotuk kuandu udan boot, ai mota boot ne'e. Feri katuas labarik sira mai tuur, hein, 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 oras 3, oras 4 para hein mota ne'e tuur, mota sendi. Sorin mós mai hanesan ne'e, ne'e maka ita konsidera atu fatin ida presiza duni halo, hanesan mós emerjénsia, para bele fasilita munisípiu sira ne'e bele fasil de, iha tempu udan sira bele bá mai. Dala ruma mós ambulánsia lori moras sira mai husi parte ne'ebá. Dala ruma to'o iha ne'e labele liu, fila fali liu husi ne'ebá, husi Lahane nian. Ne'ebá mós dalan di'ak, só ke liu husi Lahane presiza han tempu ne'ebé kuaze oras. Ne'ebé ida-ne'e mak fasil de pas di'ak liu lalais liu. Aleinde ne'e, Ministru Samuel Marçal mós orienta empreza Arco-Íris atu harii tan toilet rua, ida ba feto no ida ba mane iha fatin ne'e, tanba bainhira ema halo viajen husi foho sempre deskansa iha fatin refere.